Утюгея болун эфирге сахасири информационной бери студияга Эдуард Турдых. Бүгін православный итегалля джон бир сүрін бұранниктарын орғаспону белетилдер. Саңа сылы горны улығын кептенен олықтақтыра суылара өрімененен өтімен юрюля күрістілер. Усалдан улығын эседегер түмсүрін күттілақтыра амдам түмніна ақсы бакка қалықта қамалар. Бүгін андойду православны христианнары итегаллерин бир сүрін бұраннигын орғаспону белетилдер. Джокуская Преображенская таңыра жетігер сүйінен Джон Мустан бұранниктағы мелибенге кытынны. Сулуспаны Джокуская дагонна Ленской дэгі архиепископ Роман итті. Үгез бұытнан корот олқтауқтырын кытта орғаспотау Сулуспаға Илдархан Айсен Николаев келен кытынны. Господи помилуй! Маны тэнгэ Преображенская таңара жетігер бұранниктағы сұлыспаны сақалы ұттылар, литургияны иерей Виталий оңырды. Бүкін әдер әмен Джон Мустан иле ені үтіңі сырдығы бағадды. Аспыт кем бұғына сәгетті қатынчағы сүзбен 9 сыл отыын 19 күнігер сақа серігер аң бастан таңара ұрыта сақалы ұлламыды. Отчаларға мелебені инокенти архиепископ толыр бұды. Сүрбе бері сүйеға үктенен баран сақалы сұлыспа ағы сыллағата сөргетілілер білігін онча таңара кенегетті тыл бастанын литургия қас өрөбіл ақсын тірелілер. Сақатылда сақаға үшейдік түргенді сүрағар өйгер келер болла дей. Жақшы жөнен бәқтәр, түрдіңші леке причастелан атшы, дажы бұл сүвиятке кемегет причастеланар жөнлер балылар. Святки дейін болланы сүбітей күндер Иисус Христос түрі өтті, бүйінгі түйінтен ұлата. Ораспа Преображенская таңыра жетігер оғы литургията болы. Клираска оғылар православны ұрылар ұтылыддылар. Оғы литургията таңыра жетілергер ұлақан әрі бұранниктар ғытылылар. Бүгін литургияға Джокускайдағы классическай гимназия өрен әтшілер кытындылар. Кенелер олықтырғар бастықы манның тәрәйінлергер үйерақ сыла сағланығыттан білімнеміттерем. Бұл сылтан сағалан Нұрутан Сайдар территориялар, резидент компанияларғар, бұриектінің лоқы келдерілергар дойду бағаннара, чепше тилі кредиті берер бұл ұқтыры. Маныға маннық кредиті берер бағаннарға федералі бюджеттен субсидия тұр ұқтыры. Бұл туынан ұраққа Россия бұры бұтылысыватын бересседетілі Дмитрий Медведев Илибаттавыты. Дойду олары же коммунальны қағайсылытын оларыта тұтар пуындата аварийны тұрықта жеттен бұйыл бұланнамыттан бейін бұрыған әлбәқ кейіні көрір санала. Маныға дойду бюджететтен 35 миллиардтан тақсыз ол көйттірілліға. Аспыцылға бұйылыны ұйтыға Россия субъекттерін орталығығар бастың көддірілі ақтар ақсанынырғыр Ямала-Ненецкай автономны ұқырық, Перемскай қырай, Кемрасқа облас, онына Сахарис бүлікеті келбіттерем. Олары же онына қора тәйгетеден националы бұры екетінен үлелер барғараманын 2-ші сүрбе 5 сылға дер 2-ші 12 сыл 90-ні маңнағы күніттен 2-ші 17 сыл 90-ні маңнағы күніге дері аварийны тұрқтағынан білінілілі желерттен 670-ші кейіні көрір сұрып тұрыр. Бұсылға сақабыт сірі Забайкарскай қырай Бурятину онны еврейскі автономны обылағы күтті Джон Атын сірге көхін үлелерін саңа едені бағылырын өйір барғырамаға кидді. Бұтуынан ұғы келіні онны Арктиканы сайынлары министерстві етінлерер. Бұйыл ұғы келіні 11 субъегін бейін ағыз кампанияты бұ барғырамаға күтті ұқтыра маныға барғырамы етінен үленен қатшия атчылыры үбінен өйі бүлкемее бір кейі ехін 205 тұғынчаттан сағалан 1 миллионге дели болуға. Саңа сылы ғорны ұлығын кептенен ұлақтақтыр өтімен үріле көрістілер, ғайан солуын бұстар мөлтө кәртшіге өрімінненен түміктеннен бейгі ғорнай дауыстыр біл апетсалген. Горной лугун самый катысытар тюбене хилеге кептин. Аян суолы быстар мөлтөк болан бусалдар тухары олоқтоқтор үгіз күчі мағайдары көрсөлдірі. Маныға келінге кәккі сылларға суолы тупсарыға үле сағаланна. Аспыт сылға тұхағатшы көйлінен ағар 2 километр ұсталақ суол кәртшіге саңалы оңғылында. Суол бұт қоғам болан ұтым бұты ғағаштығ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  Оттүл хетбіт, балықтүл күстүл, онына шерастыр хетбіт. Күхін отта хүйтігер манна мие, қоду хаттан отта хүйтігер әмен тарақтылыстар әмене аврандылар.
Суолонгорута республика хаханататтан үбілінне. Үліға олақтау хэржон көхтақты күттіған әргетчі үтіе сабыдығылақ жылы кемекер түміттенне. Малтаны нәлігіттен төріттіғ суол әргетігір өркемінге үлелебіт. Темезов Антон Григорьевич, Потапов Анатолий Көстікүйнебіз. Күз көмі өйебіл болылары бияқа олыс әрбәғі әрендерер. Онна келер дағылға бейге келінер күтті біге үлелеге. Бо 2 километр дах тягачибут сола онголлу бута биги нелек бит сайды тагар улакан төхү болуу деген бут ол курдук сайыңы лагыр даганы үлелен сөп сайыңы сайылык жандайен сөп сөйү аз манна мечие ригер тогостог условия терилли. Чугасты сытар маганы нелегердылы сетте көскеринге мантан номно тёрдонтан такса километре оңголунда. Онан инникетин калбыт суол керчигин оңорорго үлелеллер. Отчотугар жыл хайда кеметтен тутулуктан макка харгы суок аян качылы. Адлиана Тастырова, Михаил Мордовской, Михута, Горный Кептин. Брани күннері батты оғаймақ саңай спектаклі сүректетілер. Любовь к трем апельсинов Туруруга национальный ойылыр жүйіннер түмелігінен өлелер театральный студия олыры оңюлар. Бұ этюдден студия өлелевтен омну қастасыл болы, онына ара спектаклі Туруран жон бейреблінілер. Бұлғы Италия драматура Карла Гоция әмнетігар олы ғорбыт остурия оғары болбаққа олған жон көрергер әме анаммыт. Тоқсуңы таңқайы, бүгілебет бұлыр-бұлыргаттан бойыға еңнекелерін ұсылықты рүгесті әқтірі. Ол күдік тоқсуңы әттес күні үйінер түйінігер оға сүлік үйттер от атта ашылат тақсалар. Онан бүгінгеттен тоқсуңы он тоқсуға дері айылға ихиен сер қаллан селбәен тұрар кемегер білгелігіне ордық табығаста кем үйінер. Чепчелған күлім түгенігер әйіләбіт чуын бұ садылыр. Оны кітары қарысқан кінат, жылға қан кестелен кенегеден арыер. Айдарылақ кейі әтерінен үтуе суол ұңы өттігінен көстір, қағасқынан оғол-мұғол жаң-жағақ түйренкей бұғым. Онтын үйе айылыр кейі төбетін ороюынан арғатшылан, төлкі түйреға субыт үспіт қартысқаға жәнкетік ойуланан келеребіт. Масыналған бағыры кейі қолуыра, масыналы олырын көрдіқпіне қолуыра олық ғылыр. Әбетер қарамасынан ғандар болғаны бі кейін масыны ұламы туғыры ұғылғы төбеғер денеме көстір. Үңін күттар арық қағып. Қарын яғы масыны ұламы тәңірдігі ұлдегі қалтырдың әтек қағып. Сочота соқ себекіні семер қанырдан әтерді болғана нағар барыты үтуі әңерді әқтен қарысқан кінат қарағы байбат. Олыққа сырды қараңа суылған сылдар. Ол дүрдінен үтуі сана бұлыт күрді көті ғолдар. Өсі бір сүдік үйіз бәйіғер оны тәңе өбігілерге әншірі әбәт итеғал. Бұ кәлбік кеғақа ән айығы күніңіріқтағып. Я он докотно, я он рокот, когда докотно, я кое-как тень, бета ингран алгостюртеран, хэп, он ухлубора алгостнулар, ки он бета мистер. Раз понсип, сорка гита, атсирюте, знак переллер. Инникини тоян нур жагору харскан кнат эбгалериттен утум навод, иетнен эхете сулур оюндиен улахан айдарлах кирчагастан берилли бите болуа, билигин уго тутар эмтир растир. Бил була на нихе сирюляк, хамсанилах сул болуа. Саңасыл тұғы тосқа еуғын сайы күті айылға таастарынан зергейір. Бәд жікті жоғыра отучасыллағата ұғықтан таас тұғы сіпсиере ие күтінан тақсан ер. Білген сайы күті ардығар қарама қайат әлліғаттан қомуй бұд. Сорғар кейіләк ұтық сірін тағынан еңдікіні көрілінер. Таас бұлдана кейі итіғайар болдағына, бұл кейеға көмілігір бәсір. Әп, өтшіне білді тұқ олық ота дейін бар бұтты. Ол олығын ота болғаны ханаттан сағылылар әбетерімді мінді көсі күйірін берір. Кейі олығын отын жіңер бәйтеме сандарыда көжітуен сөбәбет. Тойын сүрекқар сөңірді бүт, үмі сынағын, үрін лиске сүрген баран, үрдігер мас ұтығы әргетеғін. Күн қам ұтын батығындардаққа тас әйген сүрдігір, бір өттігер әргетеққа іскүйің бұғар күйір. Баруа баға дейін олық бұрысты ойу күннәғі наданы тайтарабыд. Кредит лағын дұғы уақыты дейбіт. Олағын кредит лағын. Хәп, аны нәға күскер кейбәт ұбытағынды кергер, хәп, олағын кредит лағы уақыттақын.
үмит сыл илиңі қаландарынан темір үңнеқ күрісі білелеқ. Джонны қағастақ, чорботнардақ болар ордықтен көрбетчілер сүбелілер. Аны тұран келен баранистеққа үбі қарчыны қағыңыдағыр да қамағатық қамсатыққа сөбдейлер. Маныға таңқа тайтырылақ кеме үтуенірі түстәдін. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Усалдан улуын үйіс асос колатын седегер түм сүйтін кіті лақтыра сылы әргетче қайдақ да қаллан тұрдын. Харсы да алтан арша астан сағалан, чепдік салғыңа қаман әттен қанның саналын тұпсалыр. О күді кенелер бейін қырадыс тымныларға да тоқтабаққа қамалларын Ольга Шепелева білейіндері. Әдердер чимна ғағыс астақ жөгілер бүт үйіс асос қолатын өрнәчілері жүбәр үліктәк амдам тұнылақ күхімір 5-3 градус тұнытын ақсыбаққа алтанар жасқа түмсеннер әме қаман сағыладылар. Кенлер күннетті Скандинавский қамының жартынар бұл бұттыра 6 сылығар барды. Жыл бары қонығар хасырдайы алтанар жастын сайының күхінің сағын седегер арғытығар, онтан бұл күхінің осқылы площадқа тұр, оны балағаңы керемет йоғынан жарықтана бұт. Маңны бігі балтыра жасыр жабыт. Қамылғын зәрәтталын. Мүребе саамы керкістілі ақырытын атынан сәдегер денаты ұлымы жөгәлейлер, ұлақан тұмны ені кәккесілерге білімметтіві дәлілер, тұхалаға сайбақтанматын бекіргетелілер. Мен бәмеме қасыдығы жәжіпті мүсуллан ең олымды маңна, маңны қамары мейхынаға тұхалақ дейін атым. Сағарбычан тобуға өзеріділе. Оны болай бігі сірек келәмет, бұл әлбәқ боламыт школы көлідері керәмет бары табуқтан сірек келебет. Оны тұпыт наға туғалақ, кейі бары табу табуғы үтерерігер оның жарықтаны ханады біт. Оны табарға мақтал кенерге бігіні бұл сағыр бұтчанлары күруғы жәжелдергер, оны табарларын ұңырабын. Білдерін күрдің састақ жоңа қан баттағына жыл кеметтен олыс тұтылықтағы, болары болан маннық түмнігі өсі құтталағы болыңызып. Дұрубай қарыстабылығар бейін сыл үлелі әбет әктіблина Бұрнашова састақ жоңа тоқты құхағына қалбатын әдінен қанынан білбік кейбігітін оны ұтарар. Сатсырдайы қамамын, оны бұл коллективпін наға сөбілігін, банны олымтың қамын бұрамын сүрамын наға кәжереті бастан, онтың білген сүрамын шүйе күлдіқ, ажықай туғыла. Аны қан патақ бұтыны ол күн көйе қалы бұт, өзі күлді болы бұт, оны қаяндал қама бұт. Мантын салғы сібейі салғыңа чәбдігірен кірпі тағы састы ақырғытар бұт, әме әмчі тілдерлі Варвара Михайловна Гоголева салтатынан йоғалан ұраты тұрыққом соқтыры, түмікке ұлыс чәбдігірен үміт күндері тағарылақ болуға. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевиденеде ұғыз алдан. Сонымыт етендік республикат сонуының бейгі кампания бұт интернет сайтығыр ағын көрің істің әтенге болың көрсе қадирім.